Dungi di lakau si Jakob mapatna lau tu tanu ni halak habis saran. Dungi manatap-natap maibana gabidida masada sumuk di capalan. Cara manggulun di lapung na akak biru-biru tu lupak duan. Aisyah sumurido di pasubuk halak akak biru-birui. Alai batu bodon lakop ni sumuri. Saya mapungu tu si somal sudi akak pagduan. Ini na ibana madok nasida. Magdame-dame do ibana. Jadi nina nasida masonang-sonang do jalaida si Rahel bogunaima na mangadu biru-biruan. Tungi di dok si Jakob ida gijang dope hari dang dope jupang tiki papungun binahan pasebuk hamu biru-birui tungi adu-adu hamu palosa. Jadi nina nasida dajol mapungu sudi akapak duani dan tabe kami manggulang batu lakop ni sumuri lau pasubuhon biru-birui. Maka telo pe ibana do nasida nungago sirail mangadu biru-biru ni amanai ibana do pangmahan. Ai nungadida si Jakob siraheli bogu ni silaban iboto ni inanai ho di biru-biru ni silaban tulang nai ipajonok si Jakob jadi jara digulang batu lakop ni sumuri dungi di pasubuk biru-biru ni tulang nai. Dungi dium masih Jakob masih raheli jala dipangiak suarana tu matangis. Dungi di pabua si Jakob matu si rahel bega ni amanait ibana anak ni si Rebeka. Jadi maklojong masih rahel pabua hontu amana. Asa dong dibeki silan bagi tani si Jakob anak ni botonai maklojong maibana manomu-nomu di haul maibana jala diuma dong itogion ibana tu jabuna. Jadi dipajoyong si Jakob matu silaban suri aka hatau deng dongen nasilawan mandok ibanam atong holi-holiku jala sibuku do wape jala jadi disima ibana aga sebulan lelengna. Dungi ni nasilawan madok si Jakob tu si basa-basa mangula diau dung aladung bireku ho pabuan madiau manang ahau bam alai dua do bogu ni silaban kuwa ni sahan silia kuwa ni sanggian si Rahel alai oda do mata ni silia uli do anggo bohi do rupa ni si Rahel. Jadi soro magohani si Jakob ida si Rahel di dok upangulau pe ho pitu taonon buat si Rahel bogu pudani. Jadi di nasilaban tagona tu ho ibana hulion asa tu harat na asing ingat kon au asa mangula masih Jakob pitu tau buat si Rahel cala sobukon pitu wagi doi di rohana di wain holong di rohana mida ibadah. Dongini nasi Jakob madok silaban liom matu au maki ay nunga jupang pada tai asau tobat ibana jadi di papungusilawan masude isini hutai mangalihon mangan alai dong bodagi dibuat bogun nasilia jadi dibuat si Jakob gabe ditopot dungi di dion silawan dungi di dion silawan tu ibana si silba na poso na bogu-bogu bain gading ni silea bogu nai alai manogo nai ida silia do HP jadi nasi Jakob madok silaban buas atong songoni bainon mutuau da si Rahel do na hubat ubain upangulau ko buas atong pautoton muau. Jadi di nasilawan dang songoni hasomalan di luat namion tung jumolo pamulion sianggian siahaan jabuhon maon pitu bonginon asa ulio di hodo sianggiani molo di pangudo ko au pitu tahun nari. Jadi di si Jakob masongoni di jabuhon pitu bongin dungi di lion silawan tu ibana berguna si Raheli bahain jolmana dungi di lion silawan tu si Rahel berguna isi bilhan na posonai bayan kadingna
Dungi ito po si Jacob mado si Rahel. Jala humulong ko hana di si Rahel asa di si Lea. Jala di Pangulaon sila ban 7 taon nari. Jadi dong di ida Adonai tung naso hahura si Leai magharuruan maibana di bayan alay na holdo ang si Raheli. Jadi gabi-gabian masilia ditubun ma anak sada di bayan mago na si Ruben ay dinado ay alanong atitap Adonai dang uhi alay ay holong manuway rohani sinoduki diaw. Dungi tumagam haruan musay bana jadi tubuan anak sada jalanin na alanaw ditangyon Adonai tung naso hahua au di bayan jadi leon tuaw dot anakon gabi di bayan magawang na Simeon. Dungi tumagam haruan musay ibana jala ditubuan anak sada din nama balituaw manuwain sinuruki ay nunga tulu anak na hutubuan alani di bayan magawang na si Levi. Dungi tumagam haruan musay ibana jala ditubuan anak sada gabi ni nama pujiok kuma Adonai anggo sa halion alani di bayan magawang na si Judas si pujon tungi masot maibana mangin tubu.